A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh wuov meih mbuo mv la'kuqv orqc, taux ziangh hoc mbuo koi daaih lomh nzoih yiem naaiv buangh. Tov Ziouv nyei baengh orn, tov Ziouv nyei hnamv nzie taux meih mbuo, bun meih mbuo buangv nzengc Ziouv nyei njien-youh, dongh wuov baamh gen mv haih bun nyei njien-youh orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv gorngv taux ndau wuov Maa^taa caux Maa^li^yaa zipv kaeqv nyei jauv. Mv baac jaa-ndaangc mbuo aengx oix gorngv taux m'deix jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Naaiv se benx deix waac ormv orqc, mbuo se mangc gaax nziex yietc bung yietc bung mienh gorngv daaih aengx ganh nyungc dien mv bei orqc. Liuz se gorngv mbuo maaih haaix diuh, maaih haaix nyungc mbuo jangx zuqc nyei orqc. Mbuo Mienh nyei waac ormv, mbuo Mienh nyei waac meiv zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc domh mienh loz-aanx zanc hitv kuonx nyei ziangh hoc mbuo mingh ndeic nyei wuov. Mingh zoux liangx zoux ndeic nyei ziangh hoc naaic loz-aanx hitv kuonx, nyanc baac loz-aanx naaiv domh mienh ormv waac bun mbuo cai. Fai maaih deix mbuo caux ninh mbuo mueiv ga'maeqc lo haaix, ninh mbuo yaac cai ziex nyungc daaih, nduov mbuo kuh jatv gau orqc. Liuz za'gengh haiz kuh muangx nyei, nzunc baav ormv daaih haiz mv benx muangx, mv baac aav dangh ninh mbuo yie gorngv cuotv daaih yaac haiz longx nyei yaac maaih. Faix nyei ziangh hoc naaic gengh se da'hnangv domh mienh gorngv nor, jatc hlo, za'gengh jatc hlo aqv. Jatv zuqc gengh se haiz zungv tauv qiex, zungv yietc qiex nzipc yietc qiex mv daaih, mv baac daaih kuh jatv gau. Hnangv mbuo gorngv maaih deix jatv gau za'gengh hnangv jangx njiec cuotv aqv, mv baac zungv maiv dingh. Janx zuqc caux domh mienh mingh zoux liangx zoux ndeic nyei ziangh hoc naaic za'gengh haiz jorm nyei, kouv nyei lorqc, mv baac maaih ziex nyungc dongh waac haih njaaux duqv zuqc mbuo nyei. Liuz nor mangc gaax ih hnoi yie oix gorngv deix naaiv ninh mbuo nyei waac ormv, se mangc gaax mbuo corc jangx zuqc nyei fai, jangx duqv nyei fai, fai la'kuqv mi'aqv fai orqc. Yie ganh maaih camv nyungc yie la'kuqv nzengc mi'aqv. Naaiv ninh mbuo gorngv, maaih nyungc ga'naaiv faaux yaac mei mei, njiec yaac mei mei. Gaatv jaang maiv maaih nziaamv, paaix hnyouv maiv maaih hmei, fai paaix ga'sie maiv maaih hmei orqc. Lunx deix mv baan nziex aqc duqv cai nyei mv bei, mbuo hnamv daaih benx haaix nyungc ga'naaiv? Faaux maengx yaac mei mei jienv faaux, njiec yaac mei jienv njiec orqc. Se jangx gaatv jaang mv maaih nziaamv, maaih haaix nyungc ga'naaiv gaatv jaang mv maaih nziaamv? Paaix hnyouv yaac mv maaih hmei, paaix ga'sie gu'nyuoz yaac mv maaih hmei. Mbuo hnamv daaih benx haaix nyungc? Zeiz nyei, maaih deix cai duqv zuqc mi'aqv. Maaih deix nziex hnamv gaengh cuotv. Nor gorngv taux benx nziouv orqc. Nziouv naaic se faaux ndiangx njiec ndiangx orqc, faaux maengx njiec maengx da'hnangv nor, baeng jienv douh faaux, baeng jienv douh njiec. Liuz aeqv, nziouv naaic za'gengh mv maaih nziaamv. Mbuo nietv ninh daic mangc, ziex norm nietv zueiz nyei mv baac mv maaih nziaamv orqc. Mv maaih nziaamv, mv maaih hmei nyei ga'naaiv, nqaai nyei. Maaih dien ninh wuom nyei lorqc, mv baac mv zeiz gorngv hnangv ganh nyungc saeng-kuv mbuo buatc nziaamv orqc. Hnangv mbuo nyei nor, yietv ngaatc mbuo lauh deix zungx daaih, mbuo yietv mbaix ninh daic mi'aqv nor, za'gengh se nziaamv buangv nzengc nzengc nyei saah. Mbuo nyei nor sortv zuqc mbuo nyei nziaamv buangv daaih nor, ga'sie za'gengh gueqv gueqv nyei nor, nziaamv gengh mangc jienv nzanc siqv nyei, ungx ungv nyei yaac maaih nyei. Mv baac nziouv se mv maaih orqc. Naaiv se mbuo mienh cai nyei waac ormv oc. Liuz mangc gaax dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz aengx dangh aengx maaih maanc daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Doix dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maiv bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv, ziangh maengc cingx haih doix dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix dangh nyei maengc, maiv zeiz sueih ganh hnyouv oix. Se muangx Ging-Sou, zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix dangh nyei jauv, mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yie hnamv gorx-youz. Hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangv doic. Doix dangh nyei maengc, maiv zeiz sueih ganh hnyouv oix. Se muangx Ging-Sou, zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix dangh nyei jauv, mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yie hnamv gorx-youz. Hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangv doic. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux gorngv Ziouv mbuo se ninh caux sai-gorx mbuo yangh jauv daaih taux norm laangz. Liuz Maa^taa zipv ninh mbuo bieqc daaih hitv ninh nyei biauv. Zipv bieqc daaih nyei ziangh hoc Maa^taa aeqv, juotc faaux juotc njiec nyei mbenc, mbenc kaeqv, gong camv la'nyauv haic. Mv baac Maa^li^yaa ninh nyei nziex zueiz jienv Ziouv nyei zouv-hlen muangx ninh njaaux leiz, zoux bun Maa^taa haiz hnyouv mv daaih. Ninh ziouc mingh gox Ziouv Yesu, naaic gaax Ziouv Yesu, Meih hnamv duqv jiex eix nyei, Ziouv aah! Nyei nziex guangc jienv gong bun yie ganh zoux hnangv. Liuz ninh aengx gorngv mbuox Ziouv gorngv, Tov meih mbuox ninh daaih tengx deix yie maah! Mienh muoz-doic aac, ninh gorngv nyei waac za'gengh benx zoux kouv, hnyouv kouv liuz ninh cingx daaih gorngv cuotv benx la'ngopv nyei waac. Caux jienv ninh aengx mbuox Yesu heuc, heuc Yesu hnangv nor zoux. Zoux mingh zoux daaih ziang naaic haaix jangx Yesu oix zuqc muangx ninh nyei waac. Ninh gorngv mbuox ninh nor gorngv tov lorqc, tov mbuox ninh, Eix leiz se yie heuc ninh nziex mv daaih. Ninh hnamv meih nyei liuz ninh muangx meih njaaux jienv leiz naaic, da'faanh meih heuc nor hnamv daaih ninh daaih wuov nyungc wuov. Maa^taa, ninh nyei hnyouv za'gengh maaih ziex nyungc, weic zuqc Ziouv gorngv, Meih maaih camv nyungc hoic meih nyei hnyouv huaang hnyouv nzauh haic niaa. Mienh muoz-doic aac, mbuo baamh mienh, mbuo jienh hnamv camv, hnamv camv daaih, hoic mbuo ganh nyei sin zaangc, hoic mbuo ganh nyei hnyouv, hoic mbuo butv baengc, hoic mbuo benx baengc nzauh, hoic mbuo nyei buoz-zaux hngongx, hoic mbuo nyei m'nqorngv ndonc, hoic mbuo nyei mba'nziu, haaix jangx mba'nziu haih waaic, mba'nziu haih nqorqv, fai mba'nziu tong, maaih deix mba'nziu dongz, dongz duqv seix, dongz duqv maac. Maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo mienh ganh hnamv camv daaih ziouc hoic mbuo benx baengc daaih. Nzunc mbuo ganh aeqv, gaav laaic zoux gorngv naaiv Ziouv hoic zuqc mbuo, gaav laaic zoux laaix mbuo nyei hmuangv doic hoic zuqc mbuo, laaix mbuo nyei m'jangc dorn hoic zuqc mbuo, fai laaix mbuo nyei fu'jueiv hoic mbuo, laaix domh mienh, laaix muoz-doic, laaix wuov dauh, laaix naaiv dauh, yie cingx daaih ndongc naaiv kouv. Mbuo ganh hnamv gaax mbuo fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, fu'jueiv faix naaic mbuo mv gaengh hiuv duqv nzauh zeiz nyei saah. Fu'jueiv faix naaic, mbuo hnamv nyei jauv naaic mbuo kungx hnamv taux kuh nziaauc, kuh nyanc, kuh mangc, kuh mingh. Lungh hnoi domh mienh mingh zoux gong jaa jienv waac gorngv, Mbuo mv dungx qaqv mingh ndiev ndoqv jiuv wuom oc. Mingh ndiev wuom-domh jiuv wuom aav dangh maaih jong hungh, maaih naang, maaih domh naang, mbuo yaac mingh, mbuo mv gamh nziex. Gorngv dungx mingh ov, hitv deix loc cuotv nor guaatv daaih nor, loc dorh jienv mingh nor lorz mv buatc nzengc mi'aqv, mbuo yaac mv gamh nziex, mbuo yaac mingh. Domh mienh mangc haaix nyungc yaac mangc daaih benx gamh nziex nyei sic. Mv baac fu'jueiv naaic ninh mangc haaix nyungc naaic ninh mv gamh nziex. Fu'jueiv daamv gauh hlo, daamv gauh dingc. Ziex nyungc domh mienh gorngv daaih naaic, gorngv haeqv fu'jueiv nor, mv baac maaih deix haeqv mv zuqc fu'jueiv lorqc, weic zuqc fu'jueiv hnamv nyei jauv ninh mv hnamv taux nzauh nyei jauv. Domh mienh saauv ninh mbuo nyei kouv naanc bun mbuo muangx. Mbuo yaac hnamv gorngv, ov, naaic ninh mbuo buangh liuz, hnamv daaih diex hnoi mbuo mv hnangv nor. Domh mienh gorngv ninh mbuo nyei baengc zingh bun mbuo muangx, mbuo yaac haiz jangx, diex hnoi mbuo mv zuqc hnangv nor. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie mbuo yiem jiex mbong liuz, nqa'haav hungh jaa gorngv oix zunc mienh cuotv aqv, weic zuqc mienh mingh yiem zuqc ninh mbuo nyei gemh. Ninh mbuo oix liouh jienv deix gemh benx gemh maeng. Liuz mv bun mienh yiem naaic aqv, weic zuqc mienh yiem nor, mienh zoux ndeic lo haaix hnangv naaic goix ndiangx, zoux bun ninh mbuo nyei ndiangx, zoux bun ninh mbuo ndau waaic. Domh mienh nzauh loh, domh mienh aeqv, cietv nzauh betv yieqv nyei, njiec mingh hnangv deix nor zoux, hnangv deix nor lorz nyanc, mingh haaix ndau lorz ndeic zoux, hnangv deix nor mingh wuov douc aqv. Mbuo fu'jueiv a'hneiv gau, yov, se gorngv mbuo mv zuqc yiem naaiv mbong, mv zuqc mingh wuov ndeic juiz nyei dorngx, weic zuqc yie mbuo nyei dorngx naaic ndau juiz gau. Se gorngv meih yangh jauv ziangh hoc meih mv neqv nongx deix oc, meih zaux kaqv naaic, meih zaux naaic, meih za'gengh mv guqc jienv neqv jienv nongx deix nor, caqv-bouc naaic, ndorpc naaic ninh mv zeiz ndorpc naaiv haaix nyungc, ninh njangx cuotv wuov ndiev, haaix jangx kov longh muonh naaiv nyungc za'gengh juiz gau liuz, wuom-zuonx yaac ndo ndau juiz. Zoux zoux mbuo wetv ga'maeqc kuotv fai jun miev fai maaih norm baav la'bieiv naaic, yietv baan zuqc deix hnangv la'bieiv naaic ga'se njangx jienv cuotv ndiev ndoqc opv mingh, kuh muangx gau. Nor mbuo nyei hnyouv haaix zanc hnamv gorngv, haaix zanc mbuo se daaih mv zuqc daaih nyungc dorngx, mbuo oix mingh ndau-baengh. Yie mbuo maaih nzong ndeic nor benx ndau-baengh nitv jienv ndoqv nyei, diuh ndoqv nor heuc ndoqv jieqv. Yiem jienv ga'hlen diqv dien hnangv lorqc, mv baac miev siex gau, mv baac mbuo oix mingh nzong ndau-baengh mv zuqc kouv. Liuz nor haiz domh mienh gorngv Janx mv bun mbuo yiem naaiv nor, nyei hnyouv a'hneiv gau. Ov, mv zuqc yiem naaiv, gengh se yie mv zuqc faaux mbong, weic zuqc maeqv maeqc nyei ziangh hoc, domh mienh yaac maeqv maeqc liuz bun mbuo bienh nor, mangc mbuo bienh dapv lamz. Faaux yaac zuqc ndioux jienv ndiangx-gorn, ndioux jienv hmei luangh, ndioux jienv ga'naaiv ndau wuov miev-gorn haaix faaux, njiec yaac zuqc hutv jienv njiec. Weic zuqc faaux maengx nor, da'gengh oix zuqc caengx jienv, haaix jangx faaux njongc nor, manc-manc manc-manc mingh juiz gau. Aav dangh njiec maengx nor, mbuo manc-manc yaac mv haih manc-manc aqv, daaih hnangv nor zuqc tiux domh tiux, tiux biu wuov nyei. Hnangv nor mingh daaih hutv jienv miev daaih, zuqc zoux nongx, mv zoux nongx nor njangx wuov ndiev nzengc, liemh ga'maeqc liemh jui nor mbuo daaih guonv wuov ndiev nzengc mi'aqv. Fu'jueiv naaic mbuo mv hnamv taux nzauh nyei jauv, kouv naaic mbuo mv oix kouv mv baac domh mienh yietv hnangv nor gorngv mbuo zuqc a'hneiv haic aqv, dongh mbuo mv zuqc mingh ndeic ndau juiz nyei dorngx, mv zuqc nyorng mbong, liuz mingh taux yiem ndiev mungv nor hnamv daaih gauh yaauc naaiv. Mbuo faix ziangh hoc mbuo mv maaih gorngv benx hnyouv nzauh baengc ni, weic zuqc mbuo fu'jueiv hnamv nyei jauv nyungc-nyungc se longx nyei, a'hneiv nyei, yietv jangx taux naaiv yaac, ov, yaauc gorngv jangx taux naaiv yaac, ov, longx gau oc. Mv baac mbuo gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv hlo, hlo daaih maaih jienv jaa, ziouc hnamv camv jienv daaih, jiez gorn hnamv camv. Yietv maaih fu'jueiv aengx jaa hnamv camv. Nzunc naaiv mbuo hnamv nyei jauv naaic daaih nyei nyoi nyanc nyatv buangv nzengc. Mbuo nyei hnyouv mv maaih dorngx kungx deic aqv. Mv baac mienh muoz-doic aac, meih ganh seix zaah mangc hnamv dangh, dongh meih guaax hnyouv, dongh meih nzauh nyei jauv naaic meih nzauh daaih mbu'ziex hnyangx aqv. Liuz meih nzauh liuz mbu'norh hnyangx, ninh haih goiv deix sic nyei fai? Nyungc baav sic ninh oix cuotv ninh daaih cuotv aqv. Oix daaih oix taux ninh daaih taux. Hnangv haaix nor zoux meih yaac mv haih biaux duqv ndutv ninh. Meih hnangv haaix nor nzauh ninh yaac mv haih sienx njiec. Meih hnangv haaix nor nyiemv, wuom-mueic nyiemv nqaai. Dongh deix jauv naaic ninh daaih ndongc haaix yaac oix cuotv daaih nyei. Liuz mbuo mienh nyei maengc naaic mbuo mangc gaax, Ging-Sou gorngv zungv mv ndau yietc naamx, mv ndau naaiv 4 cunx, mv ndau yietc ndorqc. Mienh nyei maengc hnangv lungh ndorm cuotv daaih nyei mouc hitv deix mitc mi'aqv. Hnangv lungh ndorm nqoi nyei biangh hitv deix mba'hnoi muotv ninh nyaux nqaai mi'aqv. Hnangv mbuo tauv nzunc domh qiex nor, meih se tauv gaax domh qiex ndongc haaix lauh. Ging-Sou gorngv, hnangv mbuo nziepv nzunc m'zing nor, za'gengh siepv haic. Mbuo mienh nyei maengc za'gengh nangv nyei. Ih zanc meih ganh hnamv mangc gaax, mbuo faix nyei ziangh hoc, dongh meih faix nyei ziangh hoc, caux domh mienh da'lueiz da'lueiz nyei jiex mingh jiex daaih. Domh mienh mingh ndeic nzuonx biauv taux ndaamv-jauv, taux ndau wuov laangh hlen mbuo a'hneiv gau tiux jienv mingh zipv ix daaih ix nyei aa maa taux biauv aqv. domh mienh zorqv duqv norm guaax sutv daaih bun meih. Maaih ziex nyungc dongh waac, mbuo haiz jangx kuv jangv jiex daaih mv gengh lauh nor, mv baac ih zanc mbuo gox aqv, zeiz nyei fai? Weic haaix diuc mbuo oix zuqc zorqv nyungc-nyungc nzauh nyei sic daaih daaih guaax jienv mbuo hnyouv, daaih daaih dapv buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo maengc mv ndongc yietc naamx ndaauv. Ih zanc meih duqv mbu'ziex hnyangx mi'aqv? Meih jangx duqv zinh ndaangc mbuo 50 hnyangx, 70 hnyangx, domh mienh zoux gong nyei ziangh hoc mbuo yiem biauv tengx domh mienh puotv ndau, tengx domh mienh wuonx jai, uix dungz, tengx ninh mbuo ndaam deix baav normh ziu, bienh deix baav ga'naaiv, puix jienv cuqv mbuo tengx ninh mbuo haeqv deix baav jai lo haaix. Nduqc dangh hnangv mbuo zungv ndongc naaiv gox aqv. Aengx maaih ziex dauh domh mienh zungv mv yiem aqv, ong-gux yaac mv yiem aqv. Mv baac mbuo nzauh. Mbuo weic haaix diuc zuqc ndongc naaiv nzauh? Yesu gorngv, meih maaih ziex nyungc hoic meih kouv haic niaa. Mv baac Ziouv a'hneiv nyei se maaih nduqc nyungc hnangv. Ziouv gorngv Maa^li^yaa ginv liuz aqv. Liuz mv maaih haaix dauh zorqv duqv ninh nyei cuotv. Maa^li^yaa ginv, ninh zipv Yesu mv zeiz daan bieqc ninh nyei biauv. Ninh ginv fai ninh zipv naaic se bun Yesu yiem ninh nyei hnyouv, dorh Yesu daaih zoux ninh ziangh maengc gorn. Da'faanh maaih Yesu yiem hnyouv nyei mienh naaic, ninh maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv. Zoux gong mbuo yaac zoux, mv baac mbuo zuqc zorqv ziangh hoc daaih caux Ziouv lengc jeiv nyei yiem jienv, muangx Ziouv njaaux nyei waac, muangx Ziouv nyei leiz, haaix nyungc zien jauv, haaix nyungc Ziouv a'hneiv nyei, haaix nyungc Ziouv maiv a'hneiv nyei, mbuo ziouc ei jienv wuov zoux. Se gorngv mbuo kungx zipv Yesu taux mbuo nyei biauv hnangv, mv gaengh taux mbuo nyei hnyouv nor, mbuo ziouc maaih ziex nyungc sic hoic jienv mbuo, mbuo zorqv baamh gen nyei nyungc-nyungc sic cuotv daaih mbuo ganh nzauh. Mbu'ziex ziepc nyungc, mbu'ziex baeqv nyungc nyei you nzauh meih ganh daaih nzauh jienv. Nzauh liuz hoic, hoic mbuo. Hnangv deix nor hoic mbuo. Jiez gorn faix nyei ziangh hoc benx yietc dauh fu'jueiv, yangh jauv mbuo zungv yangh kungx tiux kungx biu hnangv. Biu jienv mingh, tiux jienv mingh, baaux jienv nzung mingh, buatc ndiangx-gorn biu jiex ndiangx-gorn, buatc ndiangx-jien nanv jienv ndiangx-jien biu jiex wuov ngaanc bung, buatc laatc nanv jienv biaav zungv ziex ga'lang sang oc. Buatc haaix nyungc mbuo yaac, aav dangh nor mbuo biu ba'juonh dauv zoux haaix nyungc mbuo yaac haih zoux nzengc. Mv baac ih zanc mbuo yietv gox daaih zoux auv daaih, zoux maa daaih, zoux gux daaih, weic haaix diuc mbuo zorqv nyungc-nyungc nyei sic daaih daaih mbuo ganh ndaam jienv? Se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, jangx jienv dongh deix yietc zungv ndaam naaic, Ziouv tengx meih ndaam mi'aqv. Mbuo mv zuqc dorh daaih ndaam. Ziouv maiv oix bun meih ndaam, mv baac se gorngv meih mv bun ninh, ninh yaac mv cutv meih nyei, ninh mv nzaeng meih nyei. Meih nzauh haaix nyungc? Maaih deix mienh gorngv maiv oix nzauh lorqc, ninh ganh nzauh, mv oix hnamv ninh ganh hnamv. Mbuo oix zuqc bun Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, zorqv ninh nyei waac dapv buangv mbuo nyei hnyouv, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo fei-fangv fai mbuo hnamv nyei jauv naaic benx Ziouv oix bun mbuo hnamv nyei jauv, mv zeiz dongh waac mbuo ganh zorqv baamh gen nyei jauv. Hnamv taux dauh fu'jueiv yaac nzauh, hnamv taux dauh sieqv yaac nzauh, hnamv taux dauh dorn yaac haiz nzauh, hnamv taux guaav fun yaac nzauh. Se gorngv ih zanc meih zoux maa, fu'jueiv naaic mbuo nyei buonc gong se duqv ninh daaih, dorh ninh hlo, daux gaux weic ninh, lorz ga'naaiv, lorz lai-hnaangx bun ninh nyanc, fungx ninh doqc sou. Naaiv mbuo nyei gong. Njaaux gorngv haaix nyungc horpc, haaix nyungc horpc, naaiv mbuo nyei gong. Njaaux taux ninh hlo daaih, ninh ganh oix zuqc liuc leiz ninh ganh nyei maengc. Ninh ganh oix zuqc caux Tin-Hungh liuc leiz ninh ganh nyei maengc aqv. Weic zuqc fu'jueiv, yie haaix zanc mbuox mbuo fu'jueiv mv zeiz mbuo nyei, Ziouv bun mbuo daaih goux mangc hnangv. Weic naaiv gunv ninh buangh hnyouv ninh zoux haaix nyungc yaac baac, naaic se Ziouv nyei, mbuo bun Ziouv mi'aqv. Se gorngv meih zoux ong zoux gux, gu'nguaaz-fun aac, benx mbuo nyei fu'jueiv, benx nyei diex maac, horpc zuqc liuc leiz, horpc zuqc goux mangc nyei, mv zeiz mbuo. Se gorngv mbuo tengx duqv zuqc ninh mbuo oix bun mbuo goux mangc duqv nyei, mbuo tengx borng ninh mbuo hnangv. Mbuo mv zeiz dongh waac nyungc-nyungc oix zuqc mbuo ganh zoux nzengc. Oix zoux haic mv baac zoux maiv duqv. Mbuo mv dungx qaqv, zoux mv duqv yaac zoux. Mbuo hnamv camv, da'baav mienh longx nyei hnamv mingh hnamv daaih, zien naaic hnangv yietc dauh ga'naaiv hngongx nor. Maaih deix mienh laaix hnamv camv jiex ndaangc, zoux mbuo benx yietc dauh ga'naaiv mbai, mv haih yangh jauv. Maaih deix buoz-zaux hngongx mingh, mv haih zoux gong, mv haih bouh yienv nyanc hnaangx, mv haih njapv lai, nanv zoux nanv jienv. Dauh baav zinh ndaangc ndongc wuov henv ndongc wuov nernh, laaix hnamv camv daaih, ih zanc ndorm zinh nziouv hmuangx zuqc nyanc jienv janx nyei ndie, nyanc jienv ndie-sai bun daaih nyei ndie, dangx mv duqv. Norm-norm hlaax, yietc hlaax, i hlaax, buo hlaax, oix zuqc mingh zorqv ndie. Zorqv ndie daaih oix zuqc nyanc. Mienh muoz-doic, mbuo nyanc ndie jaa nyanc jaa hoic mbuo. Mv baac weic haaix diuc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, oix benx haaix nyungc ziouc benx, oix cuotv haaix nyungc cuotv, sueih binc ninh cuotv aqv. Mbuo zoux duqv nyei buonc mbuo zoux jienv mingh, mbuo zoux mv duqv nyei buonc mbuo bungx guangc aqv. Weic zuqc zinh ndaangc haaix zanc yaac haiz domh mienh gorngv, mbuo mienh aah, cuotv seix daaih maaih nzunc daic. Eix leiz se mv zuqc gamh nziex, ninh mbuo nzaeng jaax ziangh hoc ninh mbuo gorngv waac henv maah, Mv kamv nziex mbuo mienh daaih maaih nzunc zuqc daic nyei. Zeiz nyei, maaih yietc nzunc zuqc daic, sin zaangc mv nzunc nyei daic. Mv baac weic haaix diuc mbuo weic mv norm sin zaangc ndongc naaiv nyei guaax hnyouv, ndongc naaiv nyei kouv? Ziouv gorngv, mbuo mv dungx weic seix zaangc nyanc hopv lui-houx guaax mbuo nyei hnyouv. Mbuo nzauh huaang mv zeiz tengx mbuo. Mbuo nzauh mbuo kouv daaih naaic se aengx jamv mbuo nyei maengc hnangv. Se gorngv mbuo yietv kouv daaih haaix dauh goux mbuo? Mbuo yietv butv baengc benx baengc-mbai daaih haaix dauh goux mangc mbuo? Mv zeiz gorngv mbuo haih tengx mienh aqv. Mv nzunc mienh oix zuqc tengx mbuo. Mv nzunc meih hnangv deix nor haih bueix duqv jienv, bueix duqv orn aqv. Mbuo mienh gox mienh maaih yietc nyungc gong jienv haic mbuo oix zuqc zoux nyei se goux mangc mbuo ganh nyei sin zaangc. Hnangv haaix nor goux mangc bun ninh henv, hnangv haaix nor goux mangc bun ninh sin sung deix, nqaang deix, nyingv deix, hnangv haaix nor goux mangc mbuo ganh weic mv bun mbuo bueix jienv ndortv coux, hoic mbuo nyei guaav fun guaav faqv, bun ninh mbuo zoux gong yaac maiv haih hnyouv zoux, bun ninh mbuo doqc sou yaac maiv haih hnyouv doqc, bun ninh mbuo cuotv mingh wuov naaiv caux deix doic yaac haaix zanc yaac nzauh jienv mbuo. Mbuo mv dungx benx yietc norm domh ndaamx hoic mbuo nyei gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv. Mbuo zuqc goux mangc mbuo ganh, oix zuqc jiez sin daaih caengx jienv mbuo nyei zaux dongh wuov mau haic nyei zaux. Cingx mborqc zuqc haiz nqingx gau, haiz njaatc njaatc, mv baac mbuo oix zuqc jiez sin daaih caengx henv daaih goux jienv mbuo ganh. Mbuo mv dungx hnamv gorngv aengx oix zuqc zoux haaix nyungc domh banh zeic aqv, weic zuqc mbuo nyei banh zeic zoux mi'aqv. Mbuo dorh gu'nguaaz hlo daaih bun ninh doqc ziangx sou mi'aqv, naaiv mbuo gong ziangx mi'aqv. Jiex mingh wuov deix ninh mbuo ganh zuqc cuotv mingh lorz nyanc, ninh mbuo ganh zuqc lorz ninh mbuo ganh jaa. Mbuo se tengx ninh mbuo daux gaux jienv. Ninh mbuo qiemx zuqc mbuo, ninh mbuo naaic mbuo, mbuo se gorngv joux, mv naaic yaac mv zuqc gorngv haaix nyungc camv. Mbuo ganh oix zuqc goux mangc mbuo ganh weic bun mbuo mv benx yietc norm ndaamx dongh wuov tor jienv fu'jueiv, baeng jienv fu'jueiv, nyau jienv fu'jueiv nyei zaux bun ninh mbuo mingh haaix mv haih mingh. Mbuo zuqc maaih hnyouv jangx taux yiem njiec nyei mienh. Mbuo gox aqv, banh zeic oix maaih yaac maaih mi'aqv, oix cuotv yaac cuotv liuz aqv. Yiem naaiv mingh mv zeiz zoux banh zeic ziangh hoc, benx maaih goux mangc mbuo ganh henv daaih, mv zuqc bun fu'jueiv nzauh mbuo. Oix mingh haaix yaac nzauh jienv mbuo naaiv, hoic ninh mbuo kouv haic. Maa^taa se hnangv nor, hnamv camv, nzauh naaiv nzauh wuov, nzauh mv gaux, liuz nzauh mingh nzauh daaih aengx mingh gorngv taux ganh dauh mienh. Mv baac Maa^li^yaa yietc joux waac mv ko lo mv gorngv, zeiz saah mv dau ninh dorc, yaac mv gox haaix nyungc Ziouv. Ninh ginv nyei se longx jiex horpc jiex, mv maaih haaix dauh zorqv duqv cuotv. Ziangh maengc naaic Ziouv bun mbuo daaih yietc diuh maengc naaic, gorqv-mienh zipv duqv yietc nzunc, zipv liuz duqv daaih yietc liuz yietc seix benx mbuo nyei. Mv gunv nqa'haav hingv longx ciouv hnangv haaix nor yaac baac, mv diuh maengc naaic mv maaih haaix dauh zorqv duqv cuotv, mv maaih haaix dauh caangv duqv cuotv. Liuz Maa^li^yaa duqv nyei njien-youh se longc jienv jiex nyei se, mbuo mienh naaic da'faanh yietv duqv za'gengh zipv ziangh maengc liuz duqv Yesu yiem jienv mbuo nyei hnyouv liuz naaic, dongh mbuo caux Tin-Hungh mv horpc nyei wuov diuc naaic ninh nzengc mi'aqv. Mbuo mv maaih win aqv. Hnangv naaic mbuo nyei ndo nyei dorngx naaic, mv gunv ga'nyiec mbuo kouv nyei, zoux gong nyei, maaih ziex nyungc oix zuqc nzauh, oix zuqc biaaih nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaic mbuo haiz maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, dongh wuov za'gengh mv zeiz baamh gen bun nyei njien-youh. Mienh mangc duqv cuotv, mv baac mienh zorqv mv cuotv mbuo nyei. Mienh mangc duqv hiuv nyei, mv baac mienh zorqv mv mingh aqv, weic zuqc naaiv se yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih. Mienh muoz-doic aac, za'gengh zien nor, Maa^taa caux Maa^li^yaa i muoz-sieqv zungv tengx jienv zipv kaeqv. Maaih dauh mbenc nyanc mbenc hopv, maaih dauh daaih mbienx jienv Yesu, zueiz jienv Yesu nyei zaux-hlen. Kaeqv mienh taux biauv, ninh mbuo mv zeiz gorngv oix bun mbuo la'nyauv gau, kungx mbenc nyanc mbenc hopv fu-sux ninh mbuo hnangv. Ninh mbuo yaac qiemx zuqc mbuo biauv-ziouv caux ninh mbuo gorngv waac lo haaix. Benx nyungc longx nyei. Yie ninh mv nangc haih gorngv mbu'ziex, mv baac se gorngv maaih mienh taux naaiv nyei janx-dorn caux ninh mbuo gorngv waac fai maaih nyei nziex mbuo fai haaix dauh caux ninh mbuo gorngv waac nor, mbuo zoux jienv mbuo mingh longx aqv. Yietc dauh maaih nyungc gong zoux. Yie hnamv daaih Maa^li^yaa yaac mv zeiz gorngv kungx zueiz jienv naaiv hnangv. Dongh ninh horpc zuqc zoux nyei gong, yie hnamv daaih ninh dorh heuc ninh zoux hnyouv naaic ninh zoux mi'aqv. Dongh ninh mbenc nyei ziangh hoc ninh mbenc ziangx mi'aqv. Aav dangh ninh muangx Yesu njaaux ziangx, ninh hnamv daaih ninh mv baac jiez sin aengx nzipc jienv ninh gong zoux jienv mingh wuov douc. Ninh yaac mangc ziangh hoc nyei gorngv, O, naaiv corc nziouv nyei, aengx zoux duqv hingh nyei, muangx dangh Ziouv Yesu ndaangc. Weic zuqc Yesu daaih ninh yietv njaaux liuz ninh mingh liuz mingh mi'aqv, mbuo mv duqv muangx aqv. Weic naaiv ninh zuqc caangv norm ziangh hoc. Maaih maengc nyei mienh aah, maaih hnyouv ngorc Ziouv nyei waac, maaih hnyouv nqaatv oix muangx Ziouv nyei leiz. Yietv taux leiz-baaix hnoi naaic mbuo a'hneiv gau, mbenc nziouv nyei, zorng jienv mingh zoux leiz-baaix, mingh ceng Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc Ziouv, mbenc jienv mbuo nyei hnyouv mangc gaax ih hnoi Ziouv oix gorngv haaix nyungc ni, Ziouv oix mbuox haaix nyungc yie ni, mbuo zungv mbenc ziangx aqv. Mv baac se gorngv maaih maengc nyei mienh hnangv deix nor, O, aengx taux leiz-baaix hnoi aqv, ndongc naaiv siepv, zungv gaengh duqv zoux haaix nyungc. Mv oix mingh zoux leiz-baaix yaac mv hiuv duqv oix dorh haaix nyungc daaih gorngv. Liuz naaiv baan duqv gorngv leiz-baaix hnoi hungh jaa dorh suangx daaih bun. Ninh mbuo gorngv heuc njiec ndiev mingh caangh laangh, ninh mbuo gorngv heuc mingh zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc, mingh koi wuom-jauv, mingh fioux laangz, mingh mbenc zipv haaix ndau haaix ndau nyei hungh jaa nyei jien. Yietv maaih naaiv nyungc mienh tiux ndaangc aqv. Weic zuqc ninh mbuo oix lorz jauv simv. Se gorngv simv ndutv, mv fungc zoux, oix zuqc daaih zueiz jienv la'baaix tangh nor, zueiz jienv wuov njormh. Baaux nzung nor se daaih haiz kuh baaux nyei nor, baaux nyei. Mv baac dangh yietv gorngv muangx Ging-Sou loh nor, ziouc liemh zeih oix njormh aqv. Mbuo nyei m'normh ziouc liemh zeih guon, mbuo nyei hnyouv liemh zeih guon. Hnyouv guon, m'normh guon liuz, aav dangh mbuo nyei m'zing yaac guon aqv, ndipv mi'aqv. Mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo maaih Yesu yiem mbuo nyei hnyouv nyei fai? Mbuo ngorc Ziouv nyei waac nyei fai? Haaix dauh daaih njaaux, haaix dauh daaih zunh Ziouv nyei leiz, yie yaac oix muangx nzengc. Mv gunv yiemc Ging-Sou yie muangx daaih 10 nzunc aqv, yie yaac oix muangx nyei. Muangx daaih 100 nzunc yie yaac oix muangx nyei, weic zuqc yietc dauh caux yietc dauh daaih taan ninh ndongc haaix yaac maaih nyungc maiv nangc fih hnangv. Wuov deix ninh gorngv daaih yietc nduoh nyungc naaic yie haiz jiex nzengc mi'aqv, duqv daaih mv benx nyungc, mv baac aengx maaih yietc nyungc dongh waac ninh gorngv daaih siang nyei, yie mv gaengh haiz jiex, yie aengx duqv yietc nyungc siang nyei daaih. Camv-camv zoqc-zoqc mbuo maaih hnyouv ngorc mbuo zungv duqv siang nyei. Liuz Ziouv nyei waac se zanc-zanc siang nyei, daaih dongh maiv yiemc sou, meih gorngv 10 nzunc ninh daaih maaih 10 nyungc. Bun mbuo buatc gorngv Ziouv nyei waac yiem meih mangc taux haaix bung ndau. Liuz Maa^taa ninh a'hneiv zipv Ziouv Yesu bieqc hitv ninh nyei biauv. Liuz naaic gaax mbuo, mbuo a'hneiv zipv haaix nyungc bieqc yiem mbuo nyei biauv? Jiex daaih mbuo yaac duqv gorngv jiex oc. Maaih deix se haaix nyungc yaac zipv nyei mv baac mv oix zipv Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh nyei gong-mienh naaic ninh mv oix zipv. Da'faanh haiz gorngv mienh oix daaih loh nor, ninh mbuo ziouc lorz jauv tuix aqv. Yie mbuo nyei biauv hepc, yie mbuo maiv dorngx bueix, yie mbuo wuov maiv dorngx mbenc hnaangx, yie mbuo hnangv naaiv hnangv wuov, ninh daaih maaih ninh waac gorngv nyei lorqc. Mv maaih nzormc yienv, ninh mbuo mv duqv kungx. Dangh gorngv, o, ndie-sai heuc ninh mingh zaah baengc, dangh gorngv ninh oix zuqc mingh zoux nyungc zoux nyungc. Da'faanh haih tuix duqv mv kang gong cuotv ninh bun ganh dauh ndaam jienv nor, ninh a'hneiv mi'aqv. Mv maaih hnyouv oix zipv Ziouv nyei mienh bieqc biauv. Da'baav mienh za'gengh hnangv nor baac baac simv. Naaiv mbuo mv zeiz gorngv simv Ziouv nyei mienh hnangv, weic mbuo nqemh Ziouv nyei fuqv. Weic kenv mienh daaih orqc, Ziouv nyei mienh fai Ziouv nyei gong-mienh nzengc-nzengc daaih naaic, ninh mbuo daaih dorh jienv Ziouv nyei fuqv daaih. Maaih ziex nzunc mbuo zungv dangh donx aqv, mv baac Ziouv nyei mienh daaih taux zoux kaeqv liuz, ninh mbuo mingh liuz, lorqc se aengx zengc njiec daaih bun mbuo aengx nyanc duqv ziex donx ziex hnoi mingh wuov douc nyei. Ziouv maaih Ziouv nyei fuqv gan jienv ninh nyei mienh daaih. Se gorngv meih nqemh mv zipv Ziouv nyei mienh, yaac weic meih nqemh mv longc Ziouv nyei fuqv. Haaix dauh maaih hnyouv zipv kaeqv, laengz zingh Ziouv yaac tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo. Dongh hnyouv nyei zipv orqc. Maa^taa mbenc, jiex mingh jiex daaih mbenc ninh gong-muonc. Maa^li^yaa zueiz jienv caux Ziouv Yesu, muangx Ziouv Yesu njaaux. Naaiv benx nyungc longc jienv haic nyei. Mbuo mienh camv mv oix zipv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei biauv. Mv dungx gorngv taux hnyouv aqv, biauv mbuo zungv oix bun daaih hitv aqv. Mv baac mbuo a'hneiv nyei zipv ndo waac maiv luonx horngc nyei mienh, a'hneiv zipv gorngv waac-huv nyei mienh, a'hneiv ndo waac yiem ganh norm guoqv daaih nyei mienh. Mbuo hnamv jienv gorngv yiem nyiec guoqv daaih maaih zinh maaih nyaanh camv nyei bieqc mbuo nyei biauv. Maaih deix bieqc taux mbuo biauv mbuo zungv nzaeng jienv mv bun mbuo mingh haaix. Nzauh heix aqv, dangh ninh mbuo bun zinh nyaanh cuotv mingh ganh norm dorngx, yietc zungv ndui zunv naaiv liuz aeqv, oix maaih hnyouv foux aeqv, foux yie gaux aqv. Maaih deix mienh hnangv nor hnamv. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo maaih cong-mengh, maaih Ziouv nyei hnamv, liuz zipv Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv, mv zeiz kungx yiem biauv hnangv. Mv zeiz zipv ninh bieqc daaih zoux mbuo nyei kaeqv hnangv, zipv ninh bieqc daaih zoux mbuo nyei Ziouv oc. Naaiv ninh mbuo heuc Ziouv Yesu ziangh hoc ninh kungx heuc Ziouv aac, Ziouv. Ninh mbuo heuc Ziouv oc. Bun cing gorngv ninh mbuo mv zeiz gorngv funx gorngv naaiv se benx kaeqv mienh hnangv, mv baac funx gorngv naaiv se benx ninh mbuo nyei Ziouv, benx ziangh maengc nyei Ziouv, zien leiz nyei Ziouv, yaac benx ninh mbuo caangh laangh nyei Ziouv. Maaih ziex nyungc ninh mbuo dorh Ziouv Yesu daaih benx ninh mbuo nyei doic. Yesu yaac funx ninh mbuo zoux doic, benx ninh nyei muoc, benx ninh nyei kuqv nziaauc doic. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih hnyouv zipv Ziouv nyei mienh, liuz lengc jeiv nyei oix zuqc zipv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc benx zien-zien nyei ninh nyei naamh nyouz nyungc wuov. Tov Tin-Hungh ganh ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem jiex hnoi.